Personal de la comisaría del Indio, en el sector de Chiclaito, ha procedido con la recuperación de 2 mototaxis, la cual de placa 3296 CK, y la mototaxi de placa P71607, la cual están reportadas como robadas. Se ha procedido con la recuperación y también del vehículo, la moto lineal, la cual se encuentra sin placa, la moto Wansin.